Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги хотоҥҥо киирбэппит, ол эрэн тыа хаһаайыстыбатын, нэһилиэк баһылыктарын үлэлэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон ыалдьыппыт кимий диэтэххэ, кинини тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиир дьоннор билэллэрэ буолуо. Степан Иванович Дмитриев Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыга. Дьэ бу нэһилиэгин туһунан кылгастык билиһиннэр эрэ. Төһө киһи олороруй, төһө сүөһүлээххитий, сылгылааххытый Балаҕаннаахха? Балаҕаннаах нэһилиэгэр үс сүүстэн тахха киһи олорор. Билиҥҥи туругунан 185 ынах сүөһүлээхпит. Ол иһигэр 76 ыанар ынах, 7 туҥуй, ону таһынан 215 сылгы, ол иһигэр 125 биэлээхпит. Хас сыллаахтан баһылыктыыгыный? 2012 сыллаахха да Үөһээ Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыба управлениетын начальнигын үлэлээбитим, онтон бу быыбарга кыттаммын 12 сылтан баһылыктыы сылдьабын. Дьэ, эн санааҕар нэһилиэк баһылыга туохха болҕомтотун ууруохтааҕый? Тыа нэһилиэгин баһылыга Сэбиэскэй кэминээҕи сэбиэт председателин уонна хоппуот отделениетын управляющайын үлэлэрин бииргэ таба тутан үлэлиэхтээх диэн. Тоҕо диэтэххэ, бу тыа иһэрэ производствота суох, тыа иһэрэ холобур сайдыбат. Билигин биһиги оттон нэһилиэк баһылыктарыгар дьиҥэр ылан эттэххэ, оскуола, детсад тутуута биһи полномочиета суох. Ол гынан баар биһи бары оскуола тутаһатыбыт, детсад тутаһатыыбыт. Наар ону туруорсабыт. Наар ону туруорсабыт. Онон бу тыа хаһаайыстыбатыгар быһаччы үлэлэһии, холобура, хайыннара хатааһын олох суох дии саныыбын. Билиҥҥи өйдөбүлбэр ити нэһилиэк баһылыктарыттан аҕалаан тыа хаһаайыстыба министерствота, үөрэҕирии министерствота бары бииргэ үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Тыа иһириттэн дьон барыта киин улуус кииннэригэр куорка көһөн хааллахтарына, онно үөрэнэр доҕообут суох буолан хаалар. Уонна эдэр ыччат эдэр дьоннор бардахтарына, били төрүүр-ууһуур даҕаны хуох курдук буолан хаалар. Холобур, билигин нэһилиэк баһылыгын приемнаабат үөрэҕирии миниистирэ, тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ да хуох буолуохтаах киһи. Тоҕо диэтэххинэ, ити бэһэ дойду президенэ улахан баҕайы Россия пуорумугар эттэ дии. Бу муниципальнай халайааччыларга, улуустар баһылыктарыгар бу үөһэттэн хаамай аллара үлэлии дьону кытта үлэлэһэ бу биһиги Россиябытын сайыннара сылдьар дьоннор эһиги буолаҕыт диэн. Ол аата бу нэһилиэк баһылыктара этэргэ дылы вертикал аллара атахтара илиилэрэ толорооччулара буолабыт. Онон биһиги дьэ этэргэ дылы бу министиэристибэлэри, иһин кэмитиэттэри кытары бииргэ бу тыа иһирин сайдыытын даҕаны тыа иһиригэр үөрэҕирии да сайдыытыгар биһиги күүскэ үлэлэһиэхтээхпит. Оттон эн дьэ бу биир идэлээхтэрин нэһилиэк баһылыктара да уопсай ылан көрдөххө нэһилиэктэригэр тыа хаһаайыстыбатыгар төһө болҕомтону ууралларый? Оттон туох чэ баар сорохтор өһүргэниэхтэрэ сөп гынан баран мин өйдөбүлбэр Сэбиэскэй кэмҥэ үлэлээбит бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктаммыт баһылыктар хайдах даҕаны иһин ол эйгэлэриттэн туораабаттар. Онон буоллаҕа бу тыа хаһаайыстыбатынан кинилэр кырдьык дьарыктаналлар, онтон ити тыа хаһаайыстыбатын ыраах сылдьар баһылыктар элбэхтик үөрэниэхтэрин наада, сыстыахтарын наада. Оччоҕуна эрэ бу тыа иһигэр туох ама холобура хайдарыгар көмөлөөх буолуон сөп диин. Тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар үлэлии сылдьан үүт хаччытын заготовительга буолбакка нэһилиэк ахсын кооперативтары тэрийэн биэрбиккит быһыылааҕа дии. Баҕар сыыһарым буолуо. Оннук ээ. Ото 2011 сыллаах ахсынньыга тыа хаһаайыстыбатын полномочията тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн улуустарга бэриллибитэ. Итиннэ буоллаҕына биһиги маннык тэрээһин ыытан туробут. Үөһээ Бүлүү тыа управлениета туох Биһи ол кэмнэргэ үлэлиир Спок Чолбон диэн үүт оҕотугун тэрилтэтигэр үүт субсидиятын харчытын биэрбэххэ эрэ. 21 нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын өҥөнү оҥорор кооператив тэрийэммит, тыа хаһаайыстыба управлениетын управлениетыттан быһа кэтэх үүт туттарыбыт ыалга үүт субсидиятын быһа түһэрбиппит. Уонна оттон бааһынай хаһаайыстыбалар бэйэлэрин счеттарыгар. Онон бу Спок Чолбон тэрилтэ ол кэмнэргэ биир киилэ үүтү тутар закупочнай сыана түөрт эрэ соккуобай этэ. Ол түөрт соккуобайга кини үүт тутан дьону кытта төлөһөн олорбута, батаран баран төлөһөн. Уонна тэрилтэтин уотун-күөһүн, содержаниетын, нолуогун, дьонун хамнаһын ин барытын төлөспүтэ. Онон биһи 12 сыллаахха бу Үөһээ Бүлүүлэр тыа хаһаайыстыбатын үүтү соҕотуопкалыы тэрилтэлэр. Бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ возмещение затрат сырой части молока диэн үүт субсидиятын биэрэр субсидиятын ылбакка эрэ бэйэлэрэ дьаһанан олороллорун биһи көрдөрөн турабыт, дакаастаан турабыт. Бу механизм кэлин биир кило үүт закупочныната хеттоковой буолбута, онтон оһоккой буолбута, онон бу механизм 2015 сыллаахха үлэлээбитэ. Отон ол аата холобура эһиги нэһилиэктэргитигэр кооператив тэрийдигит. Ол кооперативтар үүт туталлар. Ол кооперативтарга олорго үүт субсидията түһэр этэ. Кинилэр туппаттар, ол үүт үүтү буолла ол ол кэмнэргэ Спок Чолбон диэн ити үүт соҕотохтон тэрилтэ туппатар. Ота Чолбон буола туппут үүтүгэр квитанция таһаарар этэ. Онно олоҕуран тыа хаһаайыстыбатын управлениета бу үүт Кооперативтарга ыытар. Кооперативтарга ыытар этэ. Ити механизм тоҕо оҥоһуллубута диэтэххэ, уопсанан бу Үүт хаччыта үүт заготовка тэрилтэтэ түһэр буоллахтарына, онно тиийэн холобура бытаардаан, иин төлөөбөт иин түбэлтэлэрэ сыһан-соһон төлүүллэр. Онон бу үүт субсидиятын хаччыта быһа дьоҥҥо тиийэр буоллаҕына, холобура үүт туттарыыта эмиэ табыгастаах үчүгэй буолар. Степан Иванович, эн ынах төбөтүгэр хаччыны биэрии туһунан элбэхтэ суруйаҕын. Оннотон сорох дьоннор этэллэр дии, ити боппуруоһу ынах төбөтүгэр хаччыны, субсидияны көрүүнү Степан Иванович туруорсубута дииллэр. Ол кырдьык да? Оттон дьиҥэр мин тыа хаһаайыстыба уһуннук үлэлээбит да буоламмын, уонна бу ити боппуруоһу эгирдик биһи туруорсубуппут. Туох биһи өйдөбүлбүтүгэр маннык кэтэх ыаллар өссө үһүйбэ сыл инниттэн араас субъективнай, объективнай биричиинэлэринэн үүт туттарба буолбуттар. Ол туттарбат бирисиин сүрүн бирисиинэлэрэ үүт субсидиятын хойутатан төлөөһүн диэн ити үүт закупочнай тугун хаччытын эмиэ хойутатан төлөөһүн уонна бу хаас аайы киирэн бу кинилэр анализ барыылара, суола-ииһэ, онно хаччы төлөөһүннэрэ, сигильбак диэн укуол ылаллара тиийэ. Итинэн сибээстээн бу дьоннор үүт туттарбат буолан киирэн барбыттара. Үүт да туттарбакка олоруом диэн буолар. Онон буоллаҕына, ол иһин бу холобура чэ урут 70 тыһыынча ыаннарын ахтыан баар этэ. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн онон буолаттан бу 60 тыһыынча туона үүт олордубут диэн буолааччы. Онон баран бу онно холобура кэтэ ыаллар туттарбат буол туттарбат буоллахтарына холобура бу мин санаабар оччолорго хаччы тыа дьоно хаччы барылбаттар этэ. Потому что кытарах ынах ыаммат, үүт туттарбат ыал үүт субсидияны ылбат. Онон баран бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 80 тыһыынча тонна көрүллэ 2 миллиард 800 миллион холкуобай туһаныллыбыт курдук буолар этэ. Манна мин бэйэм да өйдүүрбүнэн ханнык баар улууска ити эппитим курдук үүт туттарбат ыаллар бу хаччы тиксибэттэр Онон буоллаҕына ити республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев 2 тыһыынча быыһылаахха ыанар кэтэх ыал ыанар ынах төбөтүгэр 35 тыһыынчаны биэрбитэ олох саамай сөптөөх. Итиннэ итиннэ эрэ ити сүүрбэ быыһылга тыа сирин дьоно бука бары 100% бэйэлэрин тус карманныгар хаччы киирбитэ. Онон ити ити политика сөптөөх диэн Дьон ынахтаах ньирэйдэрин ыытан кэбиһэр түбэлтэлэрэ баар. Отон ити туох дьиҥинэн туох итиннэ араас причина баар. Үгүс дьоннор дьиҥинэн туох ыыппаттар. Ынахтан үүтэр ылбаттар эһэптэ. Ынахтан этимиэ кэлэр. Онон буоллаҕына холобура эккэ үлэлиир дьоннор холобур биһэ Мэйик диэн нэһилиэк бар онно үүт холобура аҕыйах ыал туттарар. Ол ыалыҥ буола били окко киириэхтэ туттараллар. Онтон буоллаҕына ыытан кээһэллэр. Ол ол түмүккэ буоллаан ньирэйдэрэ үчүгдүк торолуйан баан киирэр уонна кинилэр үксүн эккэ үлэлииллэр, эт оҥоһуутугар. Онон итинник онон ити сорох өйдөбүлгэ бары дьэ үүт ыыныахтаах, үүт ыыныахтаах дииллэр. Онон киһи бэйэтэ ол тыа дьонун хайдах даҕаны сүрэҕэ суохтар дии кыаан суох. Сүрэхтээх буолан оттуу, сүрэхтээх буолан кыһыны быһа хотоҥҥо сылдьар, амыйаах сытынан тыынар. Онон ити просто мээнэ олороннор сүрэҕэ суохтары ыытан аһаллар иһин диэн тыллары олох билээппин. Үөһээ Бүлүүгэ дьон төһө үүт туттарарый? Оттон туох билигин бу ааспыт сылга биһиги улуус 1530 тоннаны туттарбыппыт. Уонна улууспут баһылыга Валерий Валерьевич Николаев былырыын бу биир көлө үүккэ 15 сокуобай субсидия көрбүтэ. Ону тэҥэ буоллаҕына бу Үөһээ Бүлүү үүт тутар тэрилтэтэ Верхнюс тэрилтэ 15 соккуойу биэрэн, былырыын биһиги Минсельхоз биэрэ 65 соккуойун кытта холбоон 95 соккуойга үүтү туппуппут. Быйыл эмиэ. Ити буола былырыын итинник кыанаҕа хайа да улуус туппатаҕа. Быйыл буола биһиги улуус биир киилэ үүтү мөһөөх хокулга тутабыт. Онон буоллаҕына ити үүт туттарыытыгар элбэхтик үлэлэһиэххэ наада окунан баран Төбөҕө ылар дьоннор иһин биир ылыахтаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, ити өссө тоҕо хатылаан этэбин. Дьэрэ. Сүрэхтээх дьоннор сүүһү көрөллөр, сүрэхтээх дьоннор ииттиллэр, хайын ороскуот баар көстөллөр уонна ити төбө хачыта бэриллэн билигин өссө кэтэх ыал ынаҕа көҕүрээбэххэ олорор диэн мин өйдөбүллээхпин. Маннык токуйдуубун. Үүтү былааны толоруунан буолбакка, былаан хайдах баар туолуон сөп курдук өйдөбүллэр бааллар. Онон буоллаҕына оҥоһуллан таххыбыт бородууксуйаннан көрүллүөхтээх. Ол бачча арыы оҥоһулунна, бачча үһүөгэ оҥоһулунна, кылаабынай отчуот ол буолуохтаах. Уонна буолла мин санаабар ити ханнык баар тэрээһиннээх хаһаайыстыба буоллун, бааһынай хаһаайыстыба буоллун, бу биһиги мин бэйэм зоотехник үөрэхтээхпин. Хайаан даҕаны контрольнай удойдан барыахтаахтар. Онон биһи биир ынахтан төһө киилэ ыанарын холобура биһи ыйын аайы билэн иһиэхтээхпит. Бу дьэ баһылык үлэтигэр төнүннэххэ да, холобура, эн бу бэйэн нэһилиэккэр тыа хаһаайыстыбатыгар туох үлэлэри ыыттын? Оттон биһиги ити баарын этэн аһарбытын курдук 2023 сыллаахха бу СЭС өҥөнү оҥорор кээпэрээһи тэрийбиппит. Уонна ити билигин ол сыл биһиги тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар хотон тутуу тутууга конкурса киирсэммит 9 миллиону ылбыппыт уонна бу Петр Кардашевскай диэн улахан туруу үлэһит уол кини бэйэтэ 1 мөлүйүөнү Тинькофф диэн ыарахан баҕайы бырыһаннаах баантан ылан ыйын аайы биир уонна тыһыынча төлүү сылдьар. Онон ити 24 сылга ол хотону үлэҕэ киллэрбиппит. Петр Кардашевскай били баарын билиэтин аһарбытын курдук бэйэтин ынаҕын таһынан холобура 10 ыал ынаҕын көрөн олорор. Онон бу билиҥҥи төрүө кытары бу хотоҥҥо 150 холобура туох ынах төбөтүнэн сүөһү турар. 2016 сыллаахха Петр Кардашевскайы Дьокуускай куораттан таһааран фермер оҥордоҕун дии. Ити сүөбэ вопроһу ыйдыҥ. Итиэн баарын нэһилиэк баһылыга тугунан дьарыктаныахтааҕый диэн эппиккэр маннык эппиэттиибин. 2016 сыллаахха Петр Кардашевскай бу Дьокуускай куоракка манна охрана тэрилтэтигэр үчүгэй хамнастаах үлэҕэ үлэлии сылдьар этэ. Уонна Иван Егоров диэн эмиэ уруккута сылгыһыт аҕалаах уол бу төрөөбүт нэһилиэк балаҕаннааҕар баар этэ. Бу уолаттары кытта кэпсэтэн тылбын ылыннаран бу 2016 сыллаахха бу хаҥа хаҕалааччы фермер конкурса кыттаммыт кыайбыппыт. Ол кыайаммыт бу биһиги холобура бааһынай хаһаайыстыба тэриллибиттэрэ. Ити Петя Кардашевскай кини аҕата Владимир Капитонович Кардашевскай диэн сүрдээх улахан төһүү үлэһит киһи баар этэ. Хомойуох иһин 50 сааһын ааһан эрэн холобура олохтон туораан хаалбыта. Инньэ гынан бу ким Егор Иван Егоров тугу эмиэ эдэрчи аһааһыгар олохтон туораабыт, онон бу төрүкү үлэһит дьоннор олорор этэ. Ол иһин кинилэри кытта кэпсэтэлээбитим. Уонна манна мин уруккуттан тугу вообще хаччыныгын туора-маары туттар олох өйдөөбөппүн. Ити гран хаччытын да? Гран хаччытын онон буоллаҕына мин билэбин, тоҕо диэтэххинэ ол кэмнэргэ аймахтарын, табаарыстан тастарын, доҕотторун холобура сүөһүлэрин түмпүтэ буолан бараннар МТЗ тыраахтыр ылан баран 5 сыл үлэлээн босхо тыраахтырдаммыттар элбэхтэр эпти. Ону билин аҕан көрөр киһи элбэх тыраахтыр баара бу ол дьоно биир да сүөһүлэрэ уһуга буолар эпти. Ол гынан баран бу мин бу икки уолаттарга аҥаардас бу ынах сүөһүн эрэ ылбыттара. Холобура Иван Егоров тоһуонтан тахха сүөһүлэнэ сылдьыбыта. Кинилэр түөрт үс ынахтан эрэ хаалаабыттара. Баара уһуга. Уонна отуттан тахха ынар ынахтан сылдьыбыта. Петр Кардашевскай бу Өссө ити халгыы үлэлии сылдьар. Ити кооператив тэрийэн Иван Егоров буоллаҕына билигин 40 ынах төбөлөөх, билигин кини этинэн бараары сылдьар холобура. Ону ити Балаҕаннаах нэһилиэгэ дьиҥинэн баарын эппитин курдук сүрдээх аҕыйах сүөһүлээх. Ити элбэх баҕайы сүөһүлээх буотахпыт. Өскөтүн биһи 16 сыллаахха бу икки уол гран ылан хаһаайыстыба тэрийбэтэхпит эбит буоллар, билигин олох аҕыйах сүөһүлээх буолуохпут этэ. Оннук эбит. Петр Кардашевскайы билэбин 2019 сыллаахха Ньурба улууһугар ыытыллыбыт ыанньыксыттар күрэхтэригэр кэлэн кытта сылдьар этэ. Онно буоллаҕына Россия үлэ геройа Михаил Николаевич Готовцев анал бирииһин ылбыта. Онтон ол бириистэн атыыр оҕус. Онтукайын баран күһүн ылбыта. Дьэ, ону ити ол күһүн баран атыыр оҕус ыларыгар эһиэхэ олохтоох дьаһалтаҕа миэлан аҕалла диэн баар да? Икки Галустин боруода хааннаах икки оҕуһу атыылаһан аҕалбыта. Биһи буоллаҕына хайааппыт ити оҕустары дьаһалтаттан иккиэннэрин төлөөбүппүт. Тоҕо биирэ босхо? Ол босхотун эмиэ төлөөбүппүт киниэхэ. Ээ. Петяҕа. Тоҕо диэтэххинэ ол ол оҕуһу Петя биир оҕуһу бээтэ хаалларбыта. Биири уоллаан Иван Егоров диэн ити этэн ахтан аһардым. Онно Горнайтан аҕалбыт атыылаһан аҕалбыт оҕуспут туохтаабыта Оһоллонон хаалбыт. Оһоллонон хаалан ынахха ыттыба буолан хаалбыта. Инньэ гынан ол Петр Кардашевскай ол ынаҕы ол оҕуһу туттан бараммыт ол Петр Кардашевскайтан ол босхо ылбыт оҕуһун атыыласпыппыт. Ээ, хата не Ол итиха биһи боростуой дьону оҕор хаабаппыт. Кини икки оҕуһу тутан турбат, кими биир оҕуһун кимиэхэ ол биэрбиппит. Иван Егоров. Икки, онон икки бааһынайдар хаһаайыстыбалара икки Галаштин хаанна оҕустарынан хааллылар. Олор буоллаатын бу 5-6 сыл үлэлээн бараннар болдьохторо бүтэн ити билигин туттубуппут. Ханна да атыыр оҕус боппуруоһа сытыытык турар дии. Бу боппуруоһу дьэ хайдах быһаарыахха сөбүй? Мин буоллаҕына бу иһин улуустарынан сырыттым эһэп. Ол сылдьан көрдөххө, холобура, атыыр оҕус үрдүк хаачыстыбалаах, үрдүк көрдөрүүлээх атыыр оҕус нэһилиэктэргэ суох диэн көрөбүн. Онтон биһиги ынах сүөһүттэн элбэх үүтү эти ылыахпытын баҕарар буоллахпытына, оттон хаамай сүрүнэ племенной үлэ. Ол аата ити сиэмэлээһин боппуруоһа тахсан кэлэр уонна атыыр оҕус. Оттон бу куоракка кэлэ сылдьар боппуруоһум диэн бу племя сылдьан бу үс саастаах цементал боруода атыыры кытта көрдүбүт уонна бу плем отделение үлэһиттэрин холобура отделларын начальниктарын кытары Винокуров Андрей Андреевиһы уонна Мордовской Ньургун Николаевиһы кытары кэпсэтэммит бу үс саастаах оҕуһу көрөн кэпсэтэн бу средаҕа ылан барардыы болдьоһон турабыт. Ол аата нэһилиэк дьаһалтата төлөөн ылар? Нэһилиэк оттон договорын Кардашевскай Петр Владимирович оҥостор, ону биһи киниэхэ субсидиялыыбыт нэһилиэк туга дьаһалтата төлүүр. Бу оҕус гынатын уонна оттон тиэни дьэр ороскуоппутун эмиэ көрүнүөхтээхпит. Сүөһү үксэ кэтэх хаһаайыстыба турар. Кэтэх хаһаайыстыбаҕа Боруода хаанна атыыр оҕуһу иитэр хаһаайыстыба дьэ билбэтим баара уһуоҕун. Тоҕо диэтэххинэ, ону аһатыахха, көрүөххэ-истиэххэ наада. Оннук ээ. Онон буоллаҕына, билигин ити этэбин да туох. Ити дьон барыта үүс суох дииллэр, оннук ити тыа дьоно үрэҕи уһуохтаар диэн сэлбэхтэ үүтү ыабаттар дииллэр гынан баран, билигин биһиэхэ үгүс нэһилиэктэргэ дьоннор аттаабатах оҕус борооскулара Күннүрэ эттэххэ, ынахха нэһиилэ ыттан сууллан түһэ-түһэлэр саастарын ситэ илик оҕустар бу буоһатыы үлэтин ыыталлар өссө махтаныахха эрэ этэ. Онон баран сиппэтэ оҕус оҕото иһин биир үчүгэй затейные да уһуох киһи билэр, онон үүт эт барыта уруурҕаһыы боппуруоһунан игин холобура мөлтөх буолуон сөп. Ити эмэн онон ити оҕустар боппуруостара диэҥҥэ дьэ элбэхтик үлэлэһиэххэ наада. Онтон холобура ити племобъединение диэн Степан Иванович билиҥҥитинэн Саха агроплемя этэҕин дии. Саха агроплем. Аха диэти ааты уларыйдаҕа диэбит да. Аха, ну тече холобура саха биир атыыр оҕуспут сыаната төһө эбитий кистел буотах буоллаҕына. Ото кистеле уһуох билиэн туох допустим, тыыннаах айааһыныгар үс мөһөбүй онтуккубай. Ол ата тэһэтте үс килилээх уһулар буолаххына оттон 200 улааппа таххалылар. Оннотон искусственнай сиэмэлээһиҥҥэ биһи киириэхтээхпит. Оннук ээ. Үлэлэһэн дьабыт. Бу кэнники суруйуугар этэн тураҕын дии, нэһилиэк баһылыктара бэйэлэрэ кэтэх сүөһүлээх, сылгылаах буолуохтаахтар дии. Эн бэйэн сүөһүлээххин, сылгылааххын да? Оттон мин туох сүөһүтэ сылгыта уһуоҕам эбитэ буолар, маннык хаҥарыым уһуоҕа эбитэ буолуо, бэйэтэ туга да уһуоҕа олорон куолулуур диэхтэр этэ. Мин биэс ыанар ынахтаахпын, олор куттан бар. Ол ынаҕым буола ити бэйэбит тэрийбит сээс кэпэрэтиэппитигэр турар. Уонна бэйэм туох уонтан тахха биэлээхпин, биэтинэн сүүрбэттэн тахха сылгылаахпын. Ону билиҥҥи туругунан алта биэм төрөөн турар. Онон буоллаҕа мин ол иһин этибин билигин бу нэһилиэк баһылыга, тыа нэһилиэгин баһылыга дьоҥҥо холобур буолан бэйэтэ ынахтаах сылгылаах буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ кини дьону инники өттүгэр батыһыннарар, үлэҕэ үөрэтэр туохтаах буолар, онтон кырдьык туох да уһук буоллаххына, ону эн тылгын ким истиэхэ буолар. Ото уонна туох ээ, эн холобура бу бэйэн сүөһүлээх сылгылаах буоллахха кыһалҕаны билэҕин буоллаа дии. Туох боппуруос сытыытык турарын билэҕин. Ол иһин бу холобура тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии сылдьар фермердэргэ ордук чугас кинилэр боппуруостарын быһаарса сатыыгын буолуо дии. Отоннук тоһороҕор ити мин этэрбин сөбүлээбэт дьоннор баллара буолуо бу наат-наар тыа хааччын хаһан таххардыннар. Онон баран мин холобура килдик сылгыта ынаҕа хуҕам эбитэ буоллар мин манна хуруйарым этэрим даҕаны хайда табыгаһа буолуо этэ. Очон бэйэн бэйэн оттуугун мастыыгын сайын. Оттон мин бырааттарбын кытары бэйэм оттуубун мастыыбын. Эн суруйууларгын ааҕар дьоннор оттон этэллэрэ буолуо бу Степан Иванович баары баарына суруйар кырдьыгы диэн. Онон кырдьык биһи сөбүлэһэбит итиннэ. Онон туох санааттан бэйэҥ кырдьыгы баары баарынан суруйаҕын? Тыа хаһаайыстыбатыгар чахчы бэриллибит харчылар чопчу дьоҥҥо тиийиэхтээхтэр. Дьоҥҥо. Уонна тыа хаһаайыстыбатын наһара хаччы курдук көрүмүөххэ наада эппи. Тыа хаһаайыстыбата бас даҕаны баллайар барыыс уонна били үт даҕаны үрүлүйэ түһэр көмүстээх үрүйэ буолбатах. Лаппа хараҕын, харыгын ньаппыранан баран үлэлиэххин наада. Сыраҕын сылбаҕын биэрэн Сыраҕын туран. сылбаҕын биэриэххин наада уонна дьиҥнээх бородууксуйаны оҥоруохха наада. Дьиҥнээх бородууксуйаны. Мин санаабар, тыа сирэ баар буолан хаха баар. Төрүт дьарыкпытын барыга уһуохтаахпыт. Тыа сириттэн барыга уһуохтаахпыт. Бу манна этэбин куоракка кэлбит дьоннору мин наһаа хайаабаппын тоҕо диэххинэ куоракка кэлбит киһи биир хас да үлэни үлэлээтэҕинэ эрэ аҕыйаҕын холобура ииттэр кыахтаах. Манна куоракка үрдээх уустук олорорго сөп. Ону ити бары хайда эрэ куоракка олорбут дьоннор бары бары барааллар дииллэр. Онон дьиҥинэн тыаҕа да олоруохха сөп. Тыа эрэ куруук сайдыылаах буолуон баҕарабын. Уонна нэһилиэк баһылык баһылыктара бары бу былыр ити этэрим курдук управляющай оруолун курдук толорон тыа дьонугар чугас буолуохтарын, тыа хаачыстыбанан дьарыктаныахтарын наада, бэйэлэринэн холобур буолуохтарын наада. Уонна хаама кылаабынайа мин биир дьоннор биһи туох буолуохтаахпыт ордурҕаһыы бэт былдьаһыы уохтаахпыт. Ким ханна үчүгэйи оҥороруттан, үчүгэй тэрийбититтэн онтон үөрэнэн киниэхэ тэҥнэһэ сатыахтаахпыт. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр баай уопуттаах киһи буоллаҕын дии. Сопхуос биригэдьиириттэн саҕалаан Исидор Барахов аатынан сопхуоска главнай зоотехнигынан, Балаҕаннаах отделениетын управляющайынан уонна бу 16 сыл тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигын үлэлээбит киһи буоллаҕын дии. Степан Иванович, этэрэ, тыа хаһаайыстыбата государствоттан көмөтө суох сайдар, үлэлиир кыахтаах дуо? Ханнык баар хайдыылаах судаарыстыбаларга тыа хаһаайыстыбата ол кинилэр судаарыстыбаттан көмөтө хайдыбат. Оттон биһиги биһиги Саха сиригэр тыйыс усулуобуйа олорор. Биһиги бу бүгүн хаар баа түһэ турар маай буолан эрэр. Хайын кураан буолар, ардах буолар. Курах дьыл биһиги Амуртан таһабыт, Забайкальеттан от таһабыт. Онон хайдах даҕаны биһи ыллыбыт даҕаны бу судаарыстыбаттан көмөтө суох хайдах да тыа сирин хайыннарбаппыт. Онон ити тыа сирин ол биир да көмөнү ылбаккабын хайыннарыам диэн киһини итэҕэйбэт. Оттон мин ийэҕэ эттим дии, биһи 2016 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын гранын ыламмыт бу нэһилиэкпит билин сүһүлээх олоробут диэн. Степан Иванович, үлэҕиттэн быыс бириэмэ булан биһигини кытары кэпсэппиккэр махтанабыт. Оннуттан түмүк тыла эйиэхэ биэрэбит. Тугу этиэҥ этэй? Саха дьоно барыта ытыктыыр киһибит, халайааччыбыт. Бастакы президеммит Михаил Николаев улахан этиини этэн турар. Мин күүстээхпин, мин дьоҕурдаахпын, мин кыайыахтаахпын, мин сахабын диэн өйдөбүлү биһи өрүү өйдүү сылдьыахтаахпыт. Уонна тыа иһэрин сайыннарыыга бары оннук Михаил Пеппитин курдук дьулуһуохтаахпыт. Ол буолар күүстээх итэҕэл. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.